dŏ adai hĭ jing ană mơnuih. Hlăk anŭn Yêhôwa Adai mă brơi lŏn, man hĭ hrup mơnuih, bluh yŭ mŭt ƀơi drŏng dŭng. Tui anŭn ană mơnuih jing hĭ sa čô mơnuih hơdip yơh. Yêhôwa Adai laĭ: Ană mơnuih dŏ jơnum păn ƀu hiam ôh, Kâo či brơi pơjing sa čô pô djru lăp gơ̆ kơ ñu yơh. Yêhôwa Adai mă lŏn man hĭ abih bang hlô mơnơ̆ng amăng hmua, laih anŭn čim amăng adai, laih anŭn ba rai ƀơi anăp ană mơnuih, kiăng lăng lăng ană mơnuih pô anăn ñu jing hơget. Laih anŭn rĭm anăn ană mơnuih hmâo pô anăn laih brơi kơ rĭm hlô hơdip, laih kơ jing hĭ anăn ñu pô soh sel. Kâo čih anăn ñu mơ̆. Kâo čih anăn ñu Bui. Kâo čih anăn ñu Seh, Aseh. Anăn ñu Bê. Gah kơ Adam, Adam ƀuh ñu ƀu hmâo hlơi djru lăp gơ̆ kơ ñu ôh. Yêhôwa ngă brơi Adam wĭt wơr. Laih anŭn mă hĭ sa ƀĕ klang sŭ, giŏng anŭn pơpŏk hĭ ñu sa asar. Yêhôwa Adai mă klang sŭ ñu hmâo mă laih mơ̆ng Adam pơjing rai sa čô ană mơnuih. Laih anŭn ba rai ƀơi anăp Adam. Ră anai hmâo laih mơnuih anai, klang mơ̆ng klang kâo, asar mơ̆ng asar kâo. Arăng či iâu ñu jing đah kơmơi, yua kơ ñu dưi hmâo rai yua mơ̆ng đah rơkơi. Yua kơ anŭn yơh, đah rơkơi či jơlah hĭ mơ̆ng amĭ ama ñu, laih anŭn dŏ klep hĭ amăng blai ñu. Abih bang kơyâo ră anai, Ơi Adai brơi ƀing ta ƀơ̆ng soh sel, samơ̆ tơkrah sa phŭn kơyâo anai, Ơi Adai ƀu brơi ƀing ta ƀơ̆ng ôh, tơdah ƀing ta ƀơ̆ng, ƀing ta či djai. Ƀing ta gŭ ñu bĕ. Tơdah đah kơmơi ƀuh boh phŭn kơyâo anŭn, tơdah ƀơ̆ng jơman. Ơi Adai pơtă kơ gơmơi, abih bang kơyâo amăng đang anai, Ơi Adai brơi gơmơi ƀơ̆ng soh sel. Kơnơ̆ng sa phŭn kơyâo anai, Ơi Adai khă ƀu brơi gơmơi ƀơ̆ng. Tơdah gơmơi ƀơ̆ng, gơmơi či djai. Ơ Adam. kâo či brơi ƀing gih tơlơi dưi, tơlơi ưng ang kơ lŏn tơnah anai kơ ƀing gih. Yua kơ lŏn tơnah anai hmâo jao abih kơ kâo. Kâo či brơi kơ hlơi pô kâo kiăng. Tui hăng kâo kiăng. Adam. Ơ Adam. Ơ Adai, kâo gah anai. Hơget ih dŏ plai? Yua kâo lơmui ih, hmâo pioh jĕ kâo anŭn brơi laih kâo ƀơ̆ng kơyâo, laih anŭn kâo ƀơ̆ng hĭ. Adai, Yêhôwa Adai tơña kơ đah kơmơi: Hơget ih hmâo ngă laih? Yua kơ ala brơi kâo ƀơ̆ng boh kơyâo. Yêhôwa Adai ƀuah kơ ala: Yua kơ ih hmâo ngă laih tơlơi anŭn yơh. Amăng abih bang hlô mơnơ̆ng rŏng laih anŭn hlô glai, kơnơ̆ng ŏng đôč dưi tŭ mă tơlơi kơmpah. Ŏng či rui hăng hlŏng laih anŭn ƀơ̆ng brơi lŏn amăng abih bang hrơi ŏng hơdip. Kâo či brơi ŏng hăng đah kơmơi, kơnung djuai ŏng hăng kơnung djuai đah kơmơi či pơkơdơ̆ng hăng tơdruă. Ñu či juăt kơ ŏng, ŏng či čoh hĭ đôl ñu. Ñu laĭ kơ đah kơmơi: Kâo či brơi ih lu tơlơi gleh tơnap tap, hloh dơ̆ng tơdah ih pi kian, laih anŭn thim lu hloh tơlơi ruă nuă, rĭm wơ̆t ih tơkeng, wơ̆t dah tui anŭn, ih ăt kiăng dŏ hơdip hrŏm hăng rơkơi ih, laih anŭn rơkơi ih jing khua kơ ih. Ñu laĭ kơ Adam: Yua kơ ih hmâo gưt laih hiăp bơnai ih, hmâo ƀơ̆ng laih boh kơyâo kâo ƀu brơi ƀơ̆ng, yua kơ anŭn yơh lŏn tơnah či tŭ tơlơi kơmpah, yua kơ ih khŏm tŭ tơlơi tơnap tap amăng abih bang hrơi ih dŏ hơdip, kiăng kơ ih dưi hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơbiă rai mơ̆ng lŏn tơnah. Yua kơ anŭn yơh Yêhôwa puh pơklaih hĭ ană mơnuih mơ̆ng ƀar Êđen, kiăng kơ jing čah lŏn tơnah jing anih mơ̆ng anŭn yơh ană mơnuih hmâo tơbiă rai. Mơak bĕ ƀing gih, Nôel trŭn laih, Yêsu trŭn kiăng pơklaih. Pơtao pơhrâo trŭn laih, ơ phung ƀing gih, ƀơi hrơi Ñu kơkuh kơ Ñu. Gơmơi hơ̆k kơdơ̆k yơh, kiăng dŏ pĭt ling jang hơdôm ƀing gơñu. Wơ̆t tơdah ƀing ling ling, wai triu tui sa hơjăn triu pơyơr kơ Ñu. Anai nê ƀing pơtao ƀuh sa boh tŭ prŏng pơčang mơ̆ng ngŏ čang brơi tơlơi su. Boh tŭ prŏng anŭn pơčang rơđah ba kơ ñu yơh, klâo čô drŏng sah. Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang laih anŭn anăn Ñu. Haleluya. Rai bĕ ƀơi kơkuh pơtao abih bang ƀing gih. Kơkuh pơtao ƀing gih. Yua kơ arăng tơkeng kơ ƀing ta sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn tơlơi dưi wai lăng či dŏ amăng dra ñu. Arăng či iâu ñu pô yom pơhiăp, Khua Ơi Adai pô kơmang, pô dŏ hlŏng lar, Pơtao kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi ñu wai lăng laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ñu ƀu či gao ôh. Ñu či wai lăng tơlơi djơ̆ laih anŭn hăng tơlơi pap tơpă amăng grê pơtao Dawid ama ñu. Ñu či brơi tơlơi tơpă sĭt laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang lŏn čar. Arăng brơi kơ ñu tơlơi dưi wai lăng djơ̆ tơlơi lăng. Laih anŭn dêh čar pơtao čang kơ abih bang ană plei pla ƀing mơnuih djuai. Laih anŭn ƀing tơlơi pơhiăp phara či mă bruă kơ ñu, tơlơi ñu wai lăng dŏ nanao hlŏng lar ƀu gao ôh. Amen. Anai dêh arăng či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn arăng či pô anăn ñu Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Kơkuh kơ ih yơh, mơak biă mă kơ ih yơh, yua kơ tŏng krah ƀing đah kơmơi ih yơh, mơnuih Ơi Adai pap, laih anŭn Khua Yang dŏ hăng ih. Hiư̆m tơlơi kâo khŏm laĭ lĕ? Ơ H'Mari, anăm ih huĭ ôh, yua kơ ih hmâo laih tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn anai nê ih či ƀing kian, či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Ih či pơanăn ñu Yêsu, ñu či ngă prŏng, laih anŭn arăng či iâu ñu anŭn Khua Yang hăng ngŏ adih. Laih anŭn Ơi Adai Khua Yang či brơi ñu grê pơtao Dawid ơi ñu. Ñu wai lăng sang anŏ Yakôb, laih anŭn dêh čar pơtao ñu ƀu thâo đut ôh. Hiư̆m tơlơi anŭn thâo jing lĕ, yua kơ kâo ƀu hmâo rơkơi ôh? Yang Bơngăt Hiam či rai ƀơi ih, laih anŭn tơlơi mơyang Khua Yang hăng ngŏ adih či gom brơi ƀơi gah yŭ bơngăt ñu. Yua kơ anăn hiam klă tơbiă rai mơ̆ng ih, ih či iâu ñu Ană Ơi Adai. Kâo jing ding kơna ih, brơi tơlơi truh tui hăng tơlơi ih kiăng. Hiư̆m tơlơi anai jing djơ̆ hĭ tui anŭn lĕ? Kâo mĭn dah H'Mari sa čô mơnuih tơpă thâo huĭ ôh Ơi Adai laih tơpă hĭ mơ̆n. Hiư̆m ñu ngă tui anŭn lĕ? Tui hăng tơlơi juăt Môis pơtô ñu lăp arăng glŏm ñu pơtô yơh. Samơ̆ lui hĭ bĕ, hiam hloh pap brơi lui tơlơi hơgŏm đôč. Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm ih huĭ ôh djă ba H'Mari jing bơnai ih, yua kơ ană ñu dŏ ƀing kian anŭn tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Laih anŭn ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Ih či pơanăn ñu Yêsu, yua kơ ñu či pơklaih ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh. Lua, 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 mơ̆ng gah ngŏ, mơ̆ng gah yŭ, ta gih arăng gih bĕ. Lua, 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 mơ̆ng gah yŭ, mơ̆ng gah ngŏ, ơ ană plơi pla, ta gih arăng gih bĕ. Ih dơ̆ng nao pă? Ih hmâo ña hră mơ̆n, hră tah gia. Ih mơ̆ng čar pă? Yuđa, čar Yuđa. Ih mơ̆ng plơi hơget? Bethani. Bethani. Anăn ih hlơi? Hlơi? Su. Anăn Suza. Hlơi geh rŏng ih anŭn? Mơnai ih hă? Anăn ñu hlơi? Huan. Hơ. U. Ana. Huan. Yua ƀing anăn ih anai. Anai. Yua lĕ hă? Nao bĕ dŏ gih. Ih jang nao pă? Yu. Ča. Hmâo ană ta jao mơ̆n. Ih mơ̆ng čar pă? Yuđa. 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 Ih mơ̆ng plơi hơget? Yêrusalem. Yêrusalem. Anăn ih hlơi? Kru. Kru. Hlơi geh rŏng ih anŭn? Mơnai kâo. Anăn ñu hlơi? Huan. Hlơi? Huan. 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 Yua ƀing anăn ih anai. Djơ̆ laih. Nao bĕ dŏ gih. Nao hiam hă? Ih čang nao pă? Hơget ih laĭ? Ih čang nao pă? Hơget ih laĭ bum? Nao pă? Mơi tăm nao čih anăn. Hmâo ră ta kiăng mơ̆n. Hơget ih laĭ bum? Anai yơh kơ anai bơ. Anai khua. Ih mơ̆ng čar pă? Hơget ih laĭ bum? Ih mơ̆ng čar pă? Čar Babilôn. Čar Babilôn. Čar Babilôn. Ih plơi hơget? Plơi Bethani. Plơi Bethani. Anăn ih hlơi? Hơget či laĭ bum. Anăn ih ơi. Ngă. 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 Hlơi geh rŏng ih anŭn? Hơget ñu laĭ? Anăn ih hlơi geh rŏng? Bum. Bum. Dua mơnă hĭt prơi. Lĕ lĕ dua ñu ƀun ƀai. Ƀun ƀai. Bơ. Ôm, ôm. Bơ. Djơ̆ mơ̆n hră dua dih plơi čar anăn. Djơ̆ laih wa. Djơ̆ laih. Nao bĕ dua gih. Hơi. Lŏ. Lama. Ih dang nao pă? Hmâo hră ta yơh mơ̆n. Ih čar pă? Čar Galilê. Ih plơi hơget? Plơi Nasaret. Anăn ih hlơi? Yôsep. Hlơi geh rŏng ih anŭn? Bơnai kâo. Bơnai hă? Anăn ñu hlơi? H'Mari. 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 Djơ̆ mơ̆n anăn dua gih, plơi gih, djơ̆ laih. Djơ̆ laih. Nao hiam hă? Ƀă rơnang rơnang hă? Ui. Ui. Ră anai mă bruă anai đơi. Lăng ta sa ta tơhưng mơ̆ng. Ta rŏ rĭm prăk. Ta kơja. Ƀu thâo tơ̆ng ta. Rĭm čô tơrĕ ta nao sang đih. Ƀu hmâo rĭm ta. Mơ̆ tơlơi hơget mơ̆? Ih ƀu thâo hă? Dua rŏ ta sa yô mă. Nao ta. Tơja rĕ anŭn. Jing jing mŭt anăn mơ̆ng ră. Ƀu brơi mŭt ta sang čô. Kâo či laih. Ƀu hmâo anih dih ta mă hĭ tŭ kâo. Mơ̆n, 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 mơ̆n. Mơ̆n, mơ̆n. Ƀu hmâo anih dih ta. Ơ, či laih. Ƀu hmâo anih dih ta. Pă bơnai ƀu hmâo anih dih. Sĭt yơh tơlơi anŭn Mathai ah, samơ̆ khŏm hmâo anih dih kơ ñu mơ̆n sa. Kâo nao ĕp. Kâo dŏ mơ̆ng ƀă mơ̆ rơ̆č, kâo klĕ nao mơ̆n. Tŭ mơ̆n, mơ̆n dih kơ ih. Pap pơñai. Kring. Mă gơ̆ mă mlam anai hmâo boh tŭ prăk mă ta dŏ prŏng bĕ. Kơnơ̆ng ai Yang Mêsi gưt lăng anai yơh, nao ĕp gưt ta bĕ. Tŭ. Dua tŭ. Klâo tŭ. Abih ƀing ta dŏ bĭt sa sĭt. Ƀing gih anăm huĭ ôh. Kâo rai ră brơi tơlơi phrâo hiam kơ ƀing gih, jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ abih bang mơnuih năm. Hrơi anai pơ plơi Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Ƀing gih či ƀuh Ñu, sa čô ană nge anŭn sŏng hăng khăn, laih anŭn pơđih hĭ amăng kơtông rơ̆k. Nao bĕ ta pơ plơi Betlehem anŭn, lăng hĭ kơ tơlơi truh sa jao hmâo brơi kơ ƀing abih bang ƀing. Nao bĕ ta. Ui, nah. Ơ, djai laih, ƀu hmâo dih tah. Gơmơi ƀu kiăng sa sang dih ôh. Kiăng dih kiăng. Gơmơi kiăng kơ lăng sa čô Pô Pơklaih tơkeng laih mlam anai. Ƀu thâo arăng tơkeng sa čô Pô Pơklaih. Hmâo sa čô ling jang hiam Ơi Adai trŭn laih kơ gơmơi, tơdah gơmơi dŏ wai jưh pơ tơdron. Tui mơ̆n gơmơi mŭt nao lăng ñu. Ơ, tui mơ̆n. Anŭn yơh kâo laĭ ih Mathai ah, yom biă mă tơdah ƀing ta tŭ jum Yôsep hăng H'Mari amăng anih sang ta. Krĕ. Ơi Adai khăp kơ Ñu kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Hlăk anai pơ plơi Betlehem, Yêrusalem hmâo sa čô mơnuih tơpă, hăng thâo khăp kơ Ơi Adai, ƀuăn laĭ kơ Ơi Adai tơlơi pơklaih čar Israel. Laih anŭn arăng ngă hiam laĭ kơ Simôn, ñu ƀu či djai hlâo ôh hlâo kơ Krist Khua Yang. Ră anai, ơ Khua Yang ah, Ih hmâo brơi kơ kâo ding kơna Ih djai rơnŭk rơnua, tui hăng tơlơi Ih hmâo ƀuăn brơi laih kơ kâo. Yua kơ mơta kâo hmâo ƀuh laih tơlơi pơklaih, tơlơi pơklaih Ih anŭn pơkra ƀơi abih bang ană plơi pla. Ñu či jing tơlơi bơngač rơđah kơ ƀing Israel. Ñu či jing tơlơi ang yang kơ ană plơi pla Ih. Čơđai anai jing sa tơlơi pơjrâo mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ lu mơnuih ƀu tui gưt ñu ôh. Samơ̆ yua tơlơi đaŏ tơña kơ klâo ruă kơtang amăng pran jua gơñu. Bơ lu mơnuih Israel tơgŭ đĭ ƀôdah lĕ trŭn yua kơ anăn Yêsu. Lu mơnuih pơrơđah tơlơi pơmĭn hơgŏm amăng pran jua gơñu. Yua kơ ñu jing plei ană Israel, ană plei pla Ih. Tơdah H'Mari tơkeng laih kơ Yêsu pơ plơi Betlehem amăng čar Yuđa, rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua prŏng amăng čar anŭn, hmâo kơčô pơtao rai mơ̆ng čar Ngŏ, dŏ ƀơi tŭ anŭn nao pơ plơi Betlehem, laih anŭn tơña kơ ană plơi. Pơpă pơtao ană Yuđa phrâo kơnang lĕ? Hiư̆m ƀing gih laĭ ƀing gih ƀu thâo lĕ? Hiư̆m ƀing gih laĭ ƀing gih ƀu thâo ôh kơ arăng kơtang kâo phrâo, kơtang kâo pơtao kơ pô anŭn lĕ? Yua gơmơi hmâo ƀuh laih ƀing tŭ ñu pơrơđah laih hăng nao adih. Yua anŭn yơh gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Hiư̆m gơñu laĭ sang phrâo kơtang kơ pô anŭn lĕ? Gơmơi laĭ gơmơi ƀu thâo. Phat sa čô biă lăng ƀing gơñu. Sa lĕ. Mơ̆ng pă ƀing gih rai, lu la lu lim, lu lim lu la. Pơpă anih arăng phrâo tơkeng phrâo lăn Yuđa? Tao phrâo. Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu mơ̆ng tơnah. Gơmơi rai tơnah kơ ƀuh kơ ñu. Kâo yơh pơtao ană Yuđa mơ̆ng rŏng lăn tơdih. Pơpă ñu trŭn rai lĕ? Pô plơi Betlehem yơh, yua kơ pô laĭ lui hlâo hmâo laĭ lui laih. Tơhan. Ba nao ƀing pơtao anai, nao pơ sang anih pơdơi. Kâo thâo laih. Ƀing pơtao anŭn čang mŭt mač kơ kâo đôč. Tơhan. Iâu rai nai čih hră rai pơ anai. Sa lĕ. Pơpă Krist trŭn rai lĕ? Pô plơi Betlehem mơ̆ng čar Yuđa yơh. Yua kơ anai nê, tơlơi pô laĭ lui hlâo hmâo čih: Ơ ƀing ană plơi Betlehem mơ̆ng čar Yuđa, ih ƀu điêt hloh mơ̆ng plơi prŏng ôh. Yua kơ mơ̆ng ih tơbiă rai sa čô tha prŏng. Ih či pơanăn Israel ană plơi pla kâo. Sa lĕ. Tơhan. Iâu rai klâo čô pơtao rai pơ anai. Sa lĕ. Ră anai, ƀing gih nao bĕ pơ plơi Betlehem anŭn. Gih nao tơña năng kơ ană nge anŭn. Tơdah ƀuh ƀing gơñu, brơi ƀing gih laĭ thâo kơ kâo thâo hă. Kâo ăt kiăng nao kơkuh gơñu mơ̆n. Sa lĕ. Nao bĕ. Kâo rai pơyơr mah yom biă mă, brơi pơtao prŏng pô Betlehem. Ñu či wai lăng abih bang lŏn tơnah nanao ƀu thâo rơnŭk ôh. Yang Bơhul kâo yơr Ih, pô pơtô tơlơi mơyang hăng ngŏ. Tơlơi iâu laĭ, tơlơi bơni Ih, pơdai Ih hơơč kơ anăn Yêsu. Kâo pơyơr yơh kơtăk kơyâo bơ hiam anai, bơ hơm tŭ kơ tơlơi Ih djai, Ih tuh drah Ih pơ čô pơkă, arăng či hơdơr Ih anŭn yơh pô sat. Ơ Yôsep, ană Dawid, brơi ih mă hĭ čơđai anet hăng amĭ ñu, đuaĭ bĕ pơ čar Êjip, yua kơ Hêrôd sem kiăng pơdjai hĭ ană nge anai. Kâo thâo laih. Ƀing pơtao anŭn, ƀing gơñu ƀu laĭ glaĭ kâo thâo tơdah. Samơ̆ ñu, kâo thâo laih anih ñu dŏ. Tah! Nao bĕ pơ plơi Betlehem anŭn, pơdjai hĭ ană nge anŭn. Tơdang mơ̆ng 2 thŭn trŭn pơ yŭ, pơdjai abih. pơ anai. Čang ngă pơtao hloh kơ kâo. Dih anŭn anai ñu mă. Hă? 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 Hă?